dua, tiga. Halo guys, ini aku mau nyelupin yang ini, yang pisang ini ya. Tuh kita giniin, terus aku sih gini ya guys. Kok kalian ya apa? Jadi kalian beli dulu buahnya, terserah. Terus potong, tusui, terus taruh kulkas, terus lelen dulu coklat yang di kue itu ya, di tempat kue. Nah terus kali kan nulis ya kan, dua-duanya tuh